Manang yan e, anhte Nmai Hku lunghpang de mung, labu ban hpyen hpung ni du shang wa ai zawn, kajai nga ma law. Du maga le hkau ni, an hkau ni lu sha na sha hpa n tsang ra gaw. Re re, hpa n tsang ra gaw. Pyen na hta grau galaw ai shaning mi she bai hkyen katut na zawn re, grai tsang nga law. Dai ning gaw ngai na yi dai kaja he re wa. Hey, gumhpraw! Gumhpraw, gumhpraw. Gumhpraw, gumhpraw. Tang nga ni la. Hkrit mu. Dung, dung. Maring, salang wa e, anhte nta de hpa bum jaw sa wa n ta? Labu ban hpyen hpung ya matsun hte maren nanhte kani ya ni hpe kani dawn kau ya na matu, mying jahpan jahta la de hpawn nanhte sa woi la re. Ngai gaw shaning na na lu sai re majaw, kalang ta dawn kau gaw n mai na re, ngai na hkumhkrang hkam kaja lam hta grai hkra wa ai, salang wa e, ngai na matu naw shi chyen ya myit law. Ndai lam de seng na hpa tsang n nga na nanhte, ya ndai Wunpawng Mungdan Htingrawt Hpung kaw labu ban pat san shamyit ai hte seng na, nanhte zawn re kani ya ni hpe kani dawn kau ya na masing mung lawm malu ai. Hkam sha lam hte seng na mung, nanhte tsang n nga na re, yawng shanhte tsim wan grung grung hte nanhte dawn kau ya na re. Ya nanhte ndai hku kani grai lu sha nga n jaw na re, lawn hte dawn kau mu ya ndai, labu ban pat san ni naw nga yang, ngai wa dai hku hte nanhte n-gun chye jaw hku re. Bai na nanhte yi hkyen kau ya nga na mung, hpa myit hkum yawn mu, myit hkum tsang mu. Ya shanhte yi hkyen kau ya malai, hkai rem ai ladat hpe mung shanhte lam myu myu hku karum la na masing nga malu ai. Nanhte kani yi hkyen kau ya seng na hpa myit hkum yawn mu, myit hkum kaji mu. Nanhte kani ya ni hpe gaw shaga dingsa na n re majaw, shanhte labu ban hpyen hpung a gawng malai hku na ngai mare salang wa nanhte sa sang lang dan na matu dat dat ai re ai. Hei, Turi, nang ya de gara de mat taw nga law. Ngai hpe hprawng ai i? Labu ban hpyen la ni hpe hkrit di hprawng ai i? Man ni na kani hpraw satek kanang da sata? Luban wa an yan hprawng bra ai dai hte, hpyen hpung ni hte bai hkrum nna, dai hpyen hpung ni ngai hpe shachyut gap ai nna, dai kaw e tat kau da sai, Luban wa, ngai pyi 300 she lu hprawng gale pru wa. Ei, nang ngai hpe hkum su law. N masu ai, Luban wa. Ngai pyi 300 she lu hprawng gale pru wa. Ei, dai nga jang, rai sai lai. Ta sha na ni? Na nanhte gaw dan re na me atsawm galaw mu she ngu yang me, hpa na dan re galaw ndai ta? Rai ting ya, bai atsawm bai galaw na hku di na re law, hpang na lang na gaw n shut hkra di ga. Hey, how's it going? Oi! Na rai? Na rai? Oh! Kaya wa la? Aga ngai le. Aga anhte jahpoi tsang nau ga wa, moi na de kachyi pyi n bung mat sai le. Shang ga asuya chyeju hte, grai raw jat mat sai she rai nga le i. Are lo hka ngai lo wa. Asa e, nung e daga zan nung zaung ri lo ru, lakum zaung ze maw, kya e mapa lang nga. Oh, lakum zaung ze, zaung ze. Are no, mang dau mu hkyi dau me shachuk hkying kai mung yang, kya e mu yang wo zo wa, ga re, ana hkare hkyung mu yang shang lo gyi zo boi lo ru wa. Ka ngo muk di wa nung re. E, ngo bai ro mung shang lo gyi zo kai lo ga ra nung ba nau re. Nung a yam sa ngai ra mu zo ja shau ja da ja ja nyang taw ngo ta yu ni sa. So, ni lo. Shi da so. Ka ba mung she kyang kyang ka ro. Ka, no re. Rong ba mung me no na lai lo de kyo sa. Shi re kyo. Ana no ngo jo joi wa ra ma jo. Pe da sang ko. Zo ne shau ne, no ora kyo, go zo, go shau. Are no, hkare hkyung mu yang shang lo gyi zo kai lo ru. Awa chahki bai hpyu lo ru. Malam ngai le no, tachi ata hu shi. No, nga ahkyaw mata no pe matsaw ga ra hkyawng a rai i. Ngo pe mung gyi zo kai lo ra, ga ru ru ngo. Nyang zata kyaw ne, no. Nyang zata kyaw. Ngo gyi zo kai lo ru a, charung ai ra. Kanu nang kyin hkrai kyin taw ye. Kanu nang hpe lama mi bawng yu ga ngu re wa. Anu wa ni namsi tsun ma ga, jahkyi shan nga shang rawng na zawn she san mat sai law. Nang mung grai laja wa sai. Laja n laja sha gaw, ngai dai sa yu na myit n pyaw taw nga, namsi tsun tai kaw na she, ma ni hpe tak su jawng htawk ga, mawtaw mari ga she ngu nga yang ma ya, tam jaw ya, kanu e ndai laman, ngai hpe mali manga ya dang naw karum na hku she chye. Kawa e, Laiza de ma kaw hpe sa jahkrum na ngu myit taw nga ai le, ma kaw mung gumhpraw kaji kajaw gaw ra nga sadawng gaw. Dai nga dai de mung n sa n mai bai rai. Ma ni ngu gaw kanu kawa hte hka ai nau na jang, myit garen wa ai, len wa ai, hten wa chye ai. Dai majaw, kanu nang sa u le. Mai byin yang gaw jahkring hkring sa kawan n-gun jaw nga ra kaw rai nga, ya galoi sa na. Hpawt de jang sa na n hten le? Hpawt de, hpawt de jang nga jang gaw, hkanam si ting shagun na aten mung n nga mat. Rai timung, ma kaw hpe ning n ngu gaw ai. Na wa, namsi htingga mi tup di nna, kanoi shagun dat ai ngu na sa tsun gaw ai. Mana law, ngai gaw ga kaja shaga taw nga ai she ngu yang, ga laban wa mi. Nang Laiza sa na nga majaw shala le. Dai auto hta sharin mat wa sai, shinggyim masha langai mi a gaw gap lam hkrang hpana hti hte seng na sharin mat wa sai re. Rai gaw, ndai hpe jawng ma ni yawng hku nna chye na mat wa sai kun? Ya ten shani kang jaw yu, ten du sai rai majaw yawng hkring sa saga. E, Sarama. Nye nang sha Zeno hpe mu ya kun? Nga le, ya shamu ai. Zeno, na nu du ai, machyi hpa hte yaw sa. Ma! E, nu, grai kabu sai wa re. Nu hkam ja nga ai. Ja nga ai. Wa hte kanau nu hkam ja ai. Ja nga ga ai, ja nga ai. Sa nu u gaw dum na sa sa de ga i e mai. Ma e, na nwa mung, na si jawng lung, jarit gumhpraw tam ai nga na, jan ja tim, marang htu tim grai shakut nga lu ai. Nu yan wa arawng lu, myi man pa na matu ma nang grai naw shakut u yaw. E law, she shakut le, nye a matu ja gumhpraw lam hpa hkum tsang, ra kaji ra kaba lam mahkra asuya ni kaw na lit la ya nga sayang me. Asuya ni kaw na lit la gaw rai nga le. Nu yan wa mung, dang di dang dep ai ram gaw karum ra na rai nga ai. Nye kasha ni, masha ni a man kaw myit kaji nga na hpe mung grai tsang ai. Aw ma, loi rau yang gaw, Laiza gat de naw sa yu ga i? Na nnau ni na matu lama ma sha pyi la wa ya mayu ai. Hello, na, na. Ya de mawdaw na kaw du wa sai. Hkap jahkring na anhte jep yu na hku re. Ai, ji ja li aw, pra mawdaw hpe, hkap jahkring kau na yu. Kai, chyeju de. Mawdaw ntsa na masha ni naw yu ya ga. Ndai gade na htingpa rai. Aw, ngai na rai rai nga. Nang na rai rai. Re. Hpring na hpa nang e. Ndai na htung pa re i? Re, nye na re. Dai mawdaw hte nang ndai hkawm sa masha ni ya wa lu sai. Ya, akyu wa, ndai hpaw mi jan hpe naw jep yu na hku di mu. Mai sa tu wa. Nang hpa mara nga na jep na ta? Nang hpa mara lu n lu ya hpa ngai chye na re. Hello. Hpa nsen na jep taw nga ta? Nye na htung pa gaw hpa n rawng ai. Buhpung palawng sha rawng ai. Ya ndai Laiza gaw tsi jawng lung taw nga ai, nye na kasha ma kaw hpe wa jahkrum na, bai yu wa ai re. Ngai hpa hpaga ma n chye ga ai. Nang ga kaji kajawng hpa hkum shaga taw nga ai? Ndai na htung pa kata kaw rawng ai kani makai gaw, na a kani nan re. Dai majaw, ndai sakse kani hpe hpawn, lit ang ai ten nang hpe anhte rim sai. Dai kani ngai na n re, ngai kani gun n-gun hpe Karai Kasang ma chye. Dai htung pa ngai na re, dai kani gaw ngai hte hpa n seng ai. Aw, ya wa mi she, labu gaw ngai na, hkyi gaw ngai na n re nga baw, grai hkrit taw nga sai ngaw. Nam dum du jang she, shungna tam yu. KIO asuya, labu ban pat tsang masing galaw taw ai, nang n chye i? Gara kata e amying kanaw shang wa ai, kaw mai kaw sha tsin yam wa i? Du salang ni e, chyeju hte nye a nta ni hpe naw shana ya myit. Mai mai, ram tsang ra ai, anhte lit la shana ya na. Jum kaw hkrum yu masha woi wa. Aw, anhte naw shadum dat. Ya, amyu su wa gaw, kaning ngu na du sa wa ai kun? Aw, nye madu jan kaw shawng hte, palik ni rim dang ai nga, shiga na lu majaw, gara ntsa kaw na rim ai kun ngu dai chye mayu na du sa wa ai law du wa ai. Aw, kaw shawng na madu jan re i? Rai nga. Ndai na madu jan kaw shawng hte seng na gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna, kani pat san galaw ai hpe, 2002 ning kaw nna, 2004 ning ya ten, ya ten du hkra, kani pat san katsing hpe laja lana galaw tawn ai, galaw ai lam nga ai. Ndai gaw i shi gaw kani katsing hpe gun hkawm ai, dut ai lam nga ai. Dai hpe i lit nga ai ni hku nna, rim ahkyak la nna shi hpe dam ari jahkrat ai lam nga sai. Hpa pyi rai rai, mungdan magam bungli hta ngai moi kaw na dai ni na du hkra, n-gu gun jaw ai hpyen hpung ni hpe laika sa ai, shat mai lahkawn ya ai, grai shakut lai wa sai. Dai ni nye kasha hpe rai timung, mungdan asuya magam gun lawm na matu, tsi jawng shalun da sai. Dai majaw gaw, ndai manghkang hpe e, lami hkyam sa jaw lu na kun ngu na, naw bawng ban mayu law du wa ai. Ndai nang hkawm hte seng na gaw, kalang mi dawdan da sai hpe tsep kawp hkyam sa n lu jaw sai. Ndai nang hkawm hte seng na gaw, magam gun wa, magam gun jan, magam gun nga masha ni, matsan lu su, ginhka n mai ai. Dai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw na masat da ai nang hkawm kani hpe gasat na matu masat da tara hpe tup hkrak hku na anhte galaw sa mat wa ra ai sha re. Ring gaw, ya, i mai sa jahkrum na kun ni? Mai jahkrum na re, Gyi Zaw Mun. Tu, ndai amyu su wa hpe, hpyi madu jan, kaw shawng hpe, shu kata na, shaw la nna, ndai gaw jahkrum mu, shu kata na masha nau law rai majaw, woi wa na, yaw, masa. Kashang pru a. Kawa. Kanu e, kaning rai kaw mai kaw sha yubak mara wa hkrum sha wa sata? Hpa majaw ning re n hkru n kaja ni rawng ai hkyuk htawng kata kaw sharen da hkrum ang wa sata? Kanu nang gara hku na tara hkam byin wa sata? N chye sa mat sai law, kawa e. Shi gaw shi gara hku lawm wa re mung ngai n chye, mau ting mat sai. Tinang na gade sadi, koi yen koi gam ai rai tim, n tsaw shaga ai, du shang wa ai ndai manghkang hpe gara hku di sa na ta? Kanu e, Kanu nang, wa si hka hta hkrum sha sai ga re. Kani gaw anhte n hkai ai, n tut n mari ai, n lu n sha rai tim, anhte mungdan gaw labu pan sha apu zaw ma ting sa, mara kata mung shawa ni gaw ning re du chye wa baw re hka. Karai Kasang e, anhte mungdan hpa baw byin wa sa ta? Tinang n shut ai mara hpe gaw, gara hku mung n mai sharin la ai. Ngai nye kasha ni hte mung ngai n lu hka ai. Mara kata gaw mying hte mung ngai n hkam ai. Kanu e, tinang mara hte n rai timung, mung masha amyu sha ni galaw shut dat ai yubak mara, anu wa ni ya shawa dam katut nga sai ga re. Mungdan asuya hku na, kaga tara hpe hkyam sa jaw lu tim pyi gaw, nang hpa matsi mawan tara hpe gaw ya yang, laja lana tara re. Tinang a mara n re hpe gara hku hkam rawng nga na ta? Ngai n tengman ai lam galoi n galaw ai. Kawa e, salang ni hpe chye na hkra naw tsun ya rit. Anhte a dinghku, shingdu labau hpe mung gawn yu mu ga. Kanu e, anu wa ni a dinghku masa gaw dai hku rai sai. Mungdan asuya nang hpa matsi mawan tara matsa hku hkan ra mat sai. Mara htawt madi madun na sakse sha n lu madun dingsa, kani hpyen sha n hkoi dingsa, kanu nang mungdan asuya jaw ai, jeyang ai ari hpe hkam la ra sa na n hten law, kanu e. Kawa e, nanhte hte hka n nang ai. Ning rai tsin yang, mabri la-ing gaw, shaning ru aten galung rawng nga na hpe n kam ai. Ngai hpe matsan n dum la sai. Nta de wa na, anhte a arung rai, wa hta dut nang ai hpe naw shaw la rit le. Kanu e, shanglawt asuya gaw, kaga asuya hte n bung nna yak nga ai law. Shanglawt asuya gaw mayun kumhpa n sha ai, n teng n man ai sutgan n la ai. Anu wa ni ndai hku mayun mayoi di dat jang, anu wa ni mahtang n teng n man n tara de du mat na rai nga le. Kawa e, ya ngai n mai lawt sai ga re i? Ngai n shut dum ai gaw, ngai gara hku hkam mana sha rawng nga na ta? Ngai hpe jam jau jaw ai wa hpe, masha e n maw tim, Karai Kasang gaw mu na re. Karai Kasang e, nye a myit masin hpe shalan ya rit. Kanu e, ladi matu hpyi hkra, marai nni tim, kaning n chye zi sai ga re. Nang hpa matsi mawan sha n hkoi dingsa, n hpru n mai, shinglaw shinglang, ari ahpri gaw, anu wa ni kaw sha mung n rai, gade dinghku kaw mung, du nga na chyalu re. Kawa e, Makawp hpe mungdan magam gun na matu, tsi jawng nung shangun yu ai ni a mara majaw, hkrup sha ra ai ngu sa kau saga i? Kanu nang hpe mung mara n shagun ai, kanu nang hpe rim ai palik ni hpe mung mara n mu ai, kanu nang hpe kani mayun bang ya ni hpe mara dat ya lu ai. Mara hkum gaw, amyu sha ni hpe e, si htum hkrat sum shayuk nga ai kani, anu wa ni hpe nsin krung de kanawng bang dat ai kani, amyu sha yawng hpe si htum hkrat sum shayuk taw nga ai kani, ndai kani hpe gasat shamyit na matu, ngai dai ni hpyen la la na. Du hpa, ndai salang wa hpyen shang yu nga majaw, du hpa hpang woi sa wa ra. Oh, sai, sai, du nga, salang wa. Ya salang wa nang gaw hpyen la galaw na ta? Dai hku ngu na gaw sa wa re law, du hpa. Oh, rai nga le. Ta mying kaning ngu re? Mying gaw Lakum Zawng Ze ngu ai re. Du hpa ni mazing loi na matu tsun dan da na, kara gaw zawng zawng re, Wa gaw ze ze re, zawng ze re, gaw masing da gaw yaw. Masing sai, masing sai. Rai jang gaw, asak gaw gade ni sa? Asak gaw matsing ai pyi gaw kayau kaya she rai masai law, 40 ning jan 50 hte kap na sai. Madat yu yang, lahput sau hkyet wa hpe madat yu yang. Moi pyi hpyen la n galaw ai wa mi ya, gara hku na hpyen la galaw mi wa ta? Du bai, ngai maroi nni masin n si dik ai, n hpru n mai kaw mai kaw sha masa hpe atawt gasat na matu hpyen la la mayu ai re. E, rai sai, kaja sai. Rai gaw, hpyen la galaw ai, ngu ai gaw, ndai masha langai ngai hpe matai dawp na matu, matai htang na matu, n re ai ngu ma, nang chye tawn da ra. Wunpawng na shanglawt hpung a matsun npu gaw anhte bungli galaw sa wa ni re ai ngu hpe nang chye da ra. Yaw, mung shawa de hpyen la gaw, hka de nga zawn nga nna, ta gundun nna rau sha magam bungli hpe jawm galaw sa wa ra re. Rai majaw, nang kaning re ai machyoi hpaji chye da ai kun, mawdaw zawn re ni hpa ni n chye gawt ai kun? Gawt ai baw hte seng na gaw, hpundu ya chye gawt ai, ga hpa n chye gawt ai. Hpundu. Hkauna hkan, yi hkan na hpundu i. Dai gaw anhte Wunpawng amyu sha ni gawt nna, kan bau galaw sha ai bungli rai nga. Rai nga, nang gaw mani hpa gaw chye tsun ai rai nga. Rai sai, hpa n tsang ra. Ya anhte Wunpawng na shanglawt hpyen dap kaw gaw, hpaji n chye ai ni galaw na bungli mung nga. Rai na, hpaji chye ai ni galaw na bungli mung nga. Rai na, asak kaji ni galaw na bungli mung law law nga. Asak kaba ni galaw na bungli mung law law nga. Dai re ai majaw gaw, hpa n tsang ra. Anhte magam bungli gaw, shakut shaja ai wa, atsam dat lu ai ni hte, tinang a akyu ara hpe kabai kau nna, tinang hkumhkrang asak nga mu nga mai lam mahkra hpe ap nawng kau nna, galaw lu ai, galaw gwi ai masha ni a magam bungli re. Yaw, dai majaw nang hpa n tsang ra, nang ya hpyen la galaw na re, shakut na re, yaw. Mungkan dinglang hte kasa, anhte mungdan kata mung, Wunpawng mungdan shanglawt asuya woi awn. Masing kaba jahkra let, hten hpung kaba mi da let, hkaraw bum krum sin wa chyam hkra, labu ban nang hpe a sai awai, jang jau hkam shanit shasai na, labu ban nang hpe n mat dingsa, gasat na myit dawdan da sai, yawng ta gindun karum ga. Nang hpe arang shatai let, myu sha lam yan hta n tsap ai ni? Nang hpe hkai lu hkai sha let, dut lu dut sha lu sha ai ni? Wa a ru shang loi ki su kai. Kani chawng se ra ki hpung mu vung mung ya. Tsang na wa kawng, nga hkau na nawng chyaw jui lu ra ngai. Ngai wa, ngai wa. Myu ching mang ching, yam sa ang ra hkyi dawng me, wing waw ru wa, hpuk de htaw ru wa. Ngai wa, ngai wa. Ling ngu shi. Eh, malai, malai, malai. Malaw sha, ana mi taw, nga ya sa mi law jaw, waw hkyai, waw se kai mu ya. Wing yang sa zaw mu ya, law sai ngai ra. Eh. Mashaw law shi. Eh, a law na. Zaw galang, zaw lang shau ya i. Eh, kai, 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 zaw me mu ya, law sai ngai. E ni, ngai nang hpe mu yu zawn nga le. Nang hpe mung ngai mu yu zawn zawn san ai le. Ngai gaw nang hpe galoi malap ai gaw, lai wa sai hkau ni hta, nat na jinghpa gaw, kani bang dat ai, ngai re law. Eh? Nye htingba gaw kani bang ai nang re? Re law. Ngai na mara hpe raw ya rit yaw. Aw, ngai dum sai. Di le, mara hpyi nem ai wa hpe gaw, Karai Kasang a tsawra myit hte mara raw dat kau ya na sa yaw. Bai kabu sai re law ni, n hku n ja ai, galaw gaw, tara shamu wa ngaw na, n rum rawt de ngu, ngai chye na sai. Ngai na mara hpe raw ya rit law. Di ngai marang daram htung ai yang wa, nang wa shinggan kaw wa me dung taw nga wa, n mai hku na du hkra ladaw namchyim hpe hkam sha nga taw nga sa mai law. N re law. Hkum matut, aning nang hpe yu yang, bawnu myit masin bungli grai law taw nga zawn rai nga ai dai, gara hku rai nga kun? Mungdan magam gun ai ngu ai gaw, bawnu myit masin bungli law ai gaw, mauhpa n rai sai. Dai n re le, nang Htura Sut du shabrang hte hpyen du shabrang a lam hpe myit sawn sumru bawnu shu taw nga n re i? Aw she, dai yan a lam wa i? Myit ya yu ra na zawn gaw rai sai le i ai. A du wa sha nga, gara kanaw wa ta du wa? Nang mare gaw bungli loi ra na gaw ai. Mani tsi gaw kaw mu, dai hkau wa n rai wa sa ta? Re, re. Dai shaloi du wa hpe atsawm n lu shachyen kau dat ai law. Rai tim, du wa na kanam tsi sara num shachyen ya sai majaw, an hkau ni ang na re. Mai, mai, ga hkau ngu ga le i? Yaw myaw hte ngai gaw rau kaba wa ni hkrai re. Aw. A hkau e, hpyen la a kasha, hpyen la prat bai galaw ra mat ai majaw, ja gumhpraw tam bram ra baw pyi n shadu ma ni e. Hkau du e, ya aten gaw anhte amyu sha ni a matu mung masa lam she grau ahkyak nga ai. Ya ngai mung, daksu jawng ngut ai hte gaw hpyen dap de shang nna, ang ai magam ni hpe gun hpai na ngu na ngai myit dawdan da chyalu ai sai. Nanhte ni gaw hpyen masa lam hta mung, mung masa lam hta mung, shawng tsap sai re ai majaw, anhte ramma ni hpe lam dun la rit ai yaw. A hkau e, dai ga na lu nna, grai kabu ai. Nanhte hkau ni zawn e na hpaji chye, prat dep ramma law law hpe anhte Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap kaw na, galoi mung kabu gara hkap taw la nga ga, kaga manaw manang hpe mung, tsun shadum jahprang ya gaw. Ga grai na kabu sai, du wa e. Hpang de bai hkrum ga. Aw law, aw law, ma. Ya. Abu sha. Na, na. Na, ma sa. Ngai masha ja ai law, o tsa ni e. Hai, hkum ma su, hkum ma su. Ngai nta kaw e, nau yak na, nik lang sa ngai e, kani hpraw hpaga hpe ngai galaw yu wa, le lam kaw e, labu pan hpyen la hte e hkrum ra, nye nang jan langai pyi naw rim hkrum maw wa sai, ngai pyi tsam ri sha hprawng lawt wa ai, ya pyi naw hkan taw nga ai, ngai hpe naw hkye lam rit tsa ni e. A, la bya. Dai ni na ma nga ka mi su sai wa. Gumhpraw kaba ni jaw na ka ni kai shangun na ma, labu ban hpyen la ni ma, ahpung, apaw, apa na ma, nya sha kau ya sa law. Nga na ma kai mi ru, nanhte na ma nga na ma sin si galaw mayu la. E, kaja, kaja. Nga, ka ni na ma, dai ni na e. Maning na, maning orang ka na hkre rai. Kaja di gaw re lu. Gaw, gaw, gaw. Kani hpraw gun na hpang wa numsha ngai rim moi wa. Ka kana kani hpraw. Yu yu. Kai kaja re lu. Kai kaja, kai kaja na. Yawng na ma nga wa. Mai, mai. Dai numsha wa gawp yu na gaw dang. Lawan da gaw. Dai rai ni shalai na, sa na ngai, laban kaba gaw, tak hte naw shana na e. Kaja, kaja, lawan gaw law la. Nga lo. Ai, Zin Yu kadai rai ta? Ai, re law. Rai shalai na rai seng na le shana mayu hku re law. Ndai la gaw anhte rai mung lu ai. Rai nhtama, grai shim la mung shakun na anhte grai ahkyak ahu jang na sai. Bai na, ndai Miwa Lauban ta gaw hte anhte hkawm htawm jam shalai na hku rai sai law. Ai, Miwa ta gaw wa gaw, nhpun du la wa gaw rai kun naw. Kaja law, kaja law, mai kam jang gaw matut na, anhte law sa wa ga i. Yu, hkri ma, ya nang, anhte ndai dabang kaw na re nhtawt shi yang, nang gaw anhte matsun ai hpe nang galaw ra i yaw. Ma ni kaw de, le de, sa bungli grai law ai. Dai majaw, ndai shadu lu shadu sha hpe nang, ndai shadu lu shadu sha de nang, atsawm hkrak galaw yaw. Hprawng kan ai lam, tsawk hkum galaw. Hprawng kan ai lam nga jang, nang hpe sat kabai nga na. Ngai n hprawng ai law, tsa e. Ngai mung nanhte hte e maren sha re. Ngai gun sa ai ahpraw kaw na kau chyen ngai hpe e gara na yang e, ngai myit pyaw sai. Nanhte shangun ai yawng hkra ngai galaw na. E, dai ya matsun ai bungli hpe nang hkrak galaw, loi na ntsa hte myi na lam nga. Yaw, kai, sa su. Shai, dai jawng a sa. Nang grai tsaw, nang. Dai na mung n re law, agu a. Yu, agu tsun dan. Nang na, rai ni hpe lu la hkra ngai ni la jang na le yu. Law, aw, she hkum la yu, agu a, ai ngai mahte yak ai hpe. Dai ni hpa tsang mat dai ya, nang jang na le. Shai. Kai, ya. Shinggan ai shim lam gaw, asaw ya sahkrat da sani? Agu, hpyi sa ga. E, ya sha na re, ko laban ni hpe shawng na hkyen ya, ya hkan sa na e. Law na hkre, law na hkre. A ra sa, ra sa, ai na ma kai na kabu sa la. Kabu Bungli kaba galaw na man ndai hku rai ra gaw. Nang tup yu. Bren, Bren, na kun, na kun, u hka hkup taw nga. Bren na, Bren na, shana ye, shana ye. U hka ya jahkam si kaw du taw nga sai. Ai, dabu bum kaw re, lang na hte masha n-gun yawng mare, si dan ma. Hei, ru yu! U hka! U hka! U hka! Dai ni ma law law galaw ga, law law na matu sha ga. Ngai dai hku rai law. Ya dai hpa mi naw sa. Ga shara na ga shiga shak de ga gu shiga taw di woi wa re. Oh, dai hku i. Oh, nang wa i, anhte sip hpya hkyen ai sare shiga. Wa hpun hpaw na, gyit dun ma mu. Rai sa. Shim lam n gre sai re majaw, rai nit jang, tu nang sha mu. Rai sai. Hei, hpaw shamu, ya wa me si na hkrit taw ye. Hei! Hei, Tsam shi, sharawng gaiwang kata na shan nga dawt lu ngu na, galoi mu ga. Nanhte mung n hkru n kaja bungli galaw na asak galu nga galoi na ga n ta? E, tengman ai bungli galaw ni asak kadu na ngu, ya na mu na ra. Hpi! Tinggyang akyu sha yu na, mung shawa matu n myit ai, mase labye ni asak galu nga majaw, mung dan chyi ai. Si ni magang, ga gaw tap tap nga i, hpang jahtum hku na, nang kam maram jawp la yaw. Ngai si na hkrit yang, nanhte gaw n du yaw. Mung shawa malai ngai si hkam la, jin jin re. Hei, Tsawm shi, nang si mat jang, na a hkumhkrang gaw, majoi mi, lahpat lama, yen mat na ra nga yaw. Karai Kasang hpe mung n hkrit, shinggyim myit mung n myit, mungdan a zingrat hpyen ya lup wa gaw, ndai dabu bum re yaw. Ngai gaw, Nanhte hte si manang tai na matu re. Nang gaw i ngai hpe mi shalu jang, jahki langai sat ai ram e n yak ai yaw. Kaning rai nna ta ding na matu hkang kaw shan sha da sai hte re ai. Anhte mungdan gaw kani sa hkai sha la na, mungdan madu ni hpe mai dang naw kadawng dan i, ya hku langai bai jat dat masai yaw. Ya, ngai na ma hku na na mai dang na kadawng na law, ya gaw na ma ma tu, gumra, nura tu na ma, kani na ma n galaw sha sa law. Asa, tinang gaw hkyam sa n jaw sai yaw. Asa na ma na kashi kaji ya law. Anhte dai mung dat kau sai law. Hpyen hkrum nna, masha hkala ni hkala ma sai. Dai majaw ya anhte shiga brawng ma sai. Dai majaw Lauban wa nang lawan hprawng lu. Hai, chye le nang gaw. Hkau jaw, na hkau. Tara shang mawng ta na nang, hprawng law na shadu i. Du wa, nang woi awn ai zai ladat a majaw, ndai n mai hku labu pan sit hpe, anhte ni yawng tsep kawp hpya kau lu sai ga re. Amyaw e, dai ni nang ndai hka ginga kaw sa hkawm chyai law majaw, ngai grai chyeju dum sai yaw. Dai ni gaw rau nga ai aten re majaw hpa n ra law. Dai ni gaw amyaw e, ngai na n-gup kaw na kabu hpa shiga na lu na re, ngu na ngai grai myit mada let sa wa re lu. Nye a kraw kata kaw na, nang myit mada ai, na a matu kabu hpa shiga na lu sai ngu ga. Bumga kaw nga jam jau nna, yan hpa labau mau mwi hkai nga ra na lu. Laga galang dat, lawze mung galang sha lahkat ai da amyaw e. Myu hte mungdan magam gun hpai, sak hkrung lam hta ru yak jam jau hkrum timung, amyaw a n-gun jaw shalan shabran ai ga sha na nga yang, lam shagu awng dang re ngu na myit ga. Tsa nang ndai ga ni, num kasha marai gade hpe tsun yu sai rai? Nang hpe sha na tsun ga re, myi hte yu na kraw hta hkam sha, amyaw hpe nye bawnu de dawdan lata da sai. Ngai kaga hku sakse madun na n nga amyaw. I le, tinang tsun shapraw dat ai ga hpe manu shadan chye ai wa gaw, tinang myit ai hte maren byin wa na re. Amyu e, ngai nta n wa sa na re. Ndai lam nye wa ma myit hkrum da chyalu ai sai. Ma, wa saga, anwa ndai ga n mai nga sai. Wa saga, saw, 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 saw. Saw, wa saga. Hpa mung byin ai, wa. Wa saga, wa saga, saw, wa. Wa, wa, saw, wa saga, wa saga. Ndai ga n mai nga sai. Tawng tawng ma nang, shang ta na byin tai nga ai, myu sha yawng a zinglut hten, nang galaw bung ni hte, nang hpe jeyang na sai re majaw, rim hkam lu. Ma! Ma! Nanta! Ma! Ya hkoi ai nga ta! Ma! Wa, nang kaja bungli galaw na, anwa ni dinghku hpe bau nga n re taw wa? Ma e, tengman ai bungli galaw yang gaw, matsan na rai nga ai. Masha sat ai magam bungli galaw yang she, lu su na ngu gaw, wa, dawdan shut sai, wa, dawdan shut sai. Wa, nang lata la bungli gaw, tinang kasha hpe du ga jam jau jaw sai i wa. Wa e, kani hpaga ga majaw, ngai kasha si ra sai le. Kaning di na wa e? Nye kasha hpe sat ai gaw, dabu ban kani she rai nga, nye kasha hpe ngai grai tsawra re wa, nye kasha hpe, nye kasha hpe ngai mai hkra tsi la na re. Wa e, ngai masha lu tai na n rai sai law. Wa e, kani hpaga ga majaw ngai si ra sai. Wa, nang shut sai law. Shade, wa shut sai. Wa mara hpe raw kau ya rit. Wa e, ya she chye na bang wa, nye amyu tsaw hpe gaw, wa amyu hten sa masai. Wa e, ngai gaw labu ban tsin yang, hkam sha na matu sa pra ai rai sai i wa. Ma, ma, ma e, ma. Ma! Nye kasha! Ma! Wa, yubak mara ni hpe katsan ga kaw na raw dat kau ya rit yaw. Wa, dai ni, mungdan asuya jaw ai ari hpe mung, wa, hkam la sa na, ma. Ma. Amyaw, amyaw hkam sha nga ai zawn, agu mung grai myit n pyaw hkam sha ya nga. Ngai myit n pyaw lam gaw kaga n re, Ramset a myit jasat jasa hpe lahpawt dum ya nga nngai. Re amyaw, hpaji mung chye, myu tsaw myit mung rawng ai, prat dep ramma langai mi, mungdan a akyu hpe hpa pyi n lu galaw shi yang si mat ai ngu gaw, anhte mungdan a matu sum kaba langai rai mat sai. Bai na, shi a myit kraw kata hta e, myu tsaw mung tsaw myit gade wa mi makun da timung, shi hpe myit sharawt n-gun jaw ya lam masha n nga jang gaw, kaman sha re ai. E, bang tsep mung dai hte maren byin nga ai. Kawa a n hkru n shawp ai myit jasat lailen hte si hkrum sai re. Jinghpaw ga malai pyi nga le, lamu ra yang ga madi ai da, kawa ra yang kasha si da. Kawa wa hkri hpa sha ai majaw, kasha wa magrim ai nga. Masha langai mi galaw dat ai, n hpru n mai ai hkringhtawng gaw, htaw shu mashi shu masha prat du hkra, dingnye hkan nang chye ai da. Chyeju hkringhtawng hte yubak hkringhtawng ngu na hku rai nga le i? Brang Zet a n tsawm la ai kam maga hpe myit n dik ya nga nngai law. Kaning chye di sa na law, amyau e? Anhte Wunpawng sha ni yawng a sharin la na sara langai, sharai la ging ai kasi labau tai nga na sai i? Rai nga ai, madun ai ni n nga ai yang gaw, kasi yu la na ni mung n nga gaw e. Ndai lam hte seng na gaw, ndai hku ngu saga. Amyau, agu ni a ndai n mai hku labu pan pat jasan masing mung ngut sai. Mung shawa ni yawng a hpaji jaw lam matsun karum madi shadaw la ai chyeju a majaw, masing yawng mung awng dang la lu sai. Dai ni gaw, agu ni yu wa sa na re majaw, amyau hpe shakram da na ngu sa wa rai nga. Hpyen hpung nkau mi pyi naw, yu wa magang sai. Gu ni a awng madang lu la ai lam hpe gaw, kabu lawm sai re wa. N mai hku ginra hte ngai hkrai karen gari ngam kau da na hku rai sai i? Dai hku mung hkum re ga le, amyau. Lahta na salang ni kaw ahkang hpyi la na, agu ni a ginchyum dap poi hta dat hkra yu wa rit yaw. Agu ni la nga na. Bai na i, na moi mung shi kanam hpe gade she n marit nga. Amoi marit tim, gu nang ginjaw ga du jang, myit she n lai mat na. Amyau, agu gaw hpyen lam myit masin re yaw, kalang mi dawdan da ai lam hpe galoi myit namshe n shang, gang yaw. Amyau, agu ni nga wa sa na yaw. Laiza gaw e, ginchyum dap poi hta she, alu sha yu wa lu yaw. Hkum gap sa nu. Ya kaw na, lu hte rau nga sa na rai nga. Lang jan hkaw shawng ai, nang hpe ndai zawn e na, hkyuk kaw bang na nang hpe sharin shaga hte seng na gaw, na hkum kaw nan, kan-yi katsing lawm ai majaw, nang hpe i lit nga ni hku na, ahkyak la, sharawng nam e sharin shaga lam re. Ndai lam hte seng na, nan nu wa ni a shingdu labau hpe sagawn yu ai shaloi, shawng de e galaw sha yu ai lam n nga ai hpe anhte sawk sagawn lu hte maren nang hpe hkyam sa lu daram, hkyam sa nna, dai ni nang hpe nang gawn shalawt dat sai re. Bai, na a madu wa lawm ai labu ban hpyen hpung ni mung, hpaji din hkan du wa na zawn nga ai shiga lu na ai. Grai kabu sai. Wunpawng mungdan shanglawt hpung kaw na woi awn matsun ai hte maren, masum lang ngu na labu ban gasat shamyit ai majan masing hpe dun chyum dat ai hpawng hta sa du lung ai share shagan ni, mung shawa ni yawng hpe mana maka shakawn shagrau hte hkalum na re. Ndai labu ban majan masing hta dawn jan ai hku nna shakut shaja lai wa ai share shagan ni hpe mu lu majaw, grau nna kabu n-gun lu ai. Dai majaw, ndai labu ban masing hta Madu a asak hpe ap nawng nna, share shagan magrau dang shakut shaja wa ai magam gun hten la ni hpe ndai aten kaw na shagrau sha-a lam galaw na re. Labu ban majan masing hta dawn jan atsam dat shakut shaja lai wa ai myit rum share ni hpe, dai Awng Du Tang langai du pa kaw na shagrau sha-a jaw ya na ten re. Langai, Lat Yu Lahtaw amyu sha, Lat Yu Sa kaw na kalang ta du jum tsam de. Lat Yu Lahtaw amyu sha kru. Lahkawng, Lat Yu Seng Mun Mai, du tsam de. Lat Yu Seng Mun Mai, kru. Masum, Hpyen Ma Dawng Hte, Lati tsam de. Hpyen Ma Dawng Hte, kru. Nu e, dai ni na zawn e nhtoi hta, wa she nawng nga taw ring gaw, gade ram kabu nga law i? Ma e, dai ni ndai shara gaw, na wa ma n lu du rai tim, sumsing mungdan kaw na yu taw nga na re. Ma Myu San e, nang hpe shagrau sha-a ai zuphpawng hta, katsan ga kaw na wa mung, mu chye kabu lawm nga ai yaw. Na, ngai na mungkan de nga. Kaja ye? Kaja nga. Sai, sai, sai. Ya gara de ngo? Ya, an lahkawng du jum nang kaw ngu lu. Oh, sai, sai, sai. Ya ngai mung lat ginang hte hkrum ra jawm hkrat rai sa. An lahkawng a hkungran poi loi nang tsawmra mi shakut lawm ra na re lu yaw. Ai, du jum e. Ngai gaw poi up dai gaw n byin ai, poi u dai chyawm a byin ai na. Lat di nang ya du hkra moi na sat labat n lai hkraw shi she rai nga. Masha ngu gaw, tinang hpa baw madang du sai ngu hpe chye na ra re lu. E le, ngai pyi gaw mungdan asuya, latki jan langai tai chye hkra, grai shakut shaman nga yang mi. Ngai hte ging dan na lu tawn e latki aya rai sai, ngu na arawng la nga sayang me, lai lai jan jan, ngai gaw latki aya rai sai law lu sai law ngu, gara hku na shakawng hkawm na law. Arawng aya ngu gaw, arawng mala na matu n re. Arawng aya jat wa ai hte maren, bungli jat wa sai ngu hpe tinang chye hkam la ra. Sadi sahka kangka ra ai, sari sadang hte nga chye ra sai. Du Chyum e, anhte magam gun ai ni a ntsa hta gaw, shingtu de n-gun jaw nga ai ni law law nga ai zawn, mara tam ai ni mung grai nga na hku rai nga le i? E, mara tam dinglun jahpoi ahpyak ai hpe hkam sharang lai di lu na matu, anhte arawng aya hpe Wunpawng mungdan shanglawt asuya nna shagrau da sai le. Du Chyum e, dai lam hte seng na gaw, yawng chye na sai. Ya, nan lahkawng na hkrungdan poi gaw, wa gade sat na gaw re. Latki e, masha ngu gaw sha na shawng myit jang, ba n kam wa. Sha mayu yang gaw, shawng ba hkam ra. Dai shaloi hpa baw daw jaw na ngu ai gaw, asuya kaw na e lajang wa ya hku rai na nga. Kanu e, Du Chyum yan na hkrungdan poi hte anu wa ni yawng, htingbu wa htim ai zawn jan ga i?